Tugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Herbal Capsule Super Gold. Subok na. Itanong mo bakit, Doc? Mabibili sa inyong mga suking butika, grocery, at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. Ano ba ang sanhi sa pagkakaroon nga po ng bad breath? Unang-una nga po niyan, baka kayo nga po ay merong sinus o nasal infection. Lungs diseases, pag kayo nga po ay nanigarilyo, isang sanhi o isang kadahilanan po yan. At maliban nga po yan, kapag kayo nga po ay mahilig kumain ng mga maanghang na mga pagkain, yan nga po ay isang dahilan sa pagkakaroon nga po ng bad breath o kaya maamoy na hininga. Ang kombinasyon na isang basong tubig at isa't kalahating kutsarang asin at 15 pieces na lemon at isa't kalahating kutsara nga po ng honey, yan nga po yung pinakamaganda na pang-cleansing sa ating nga pong katawan o kaya sa ating nga pong intestine para lahat nga po ng lason sa ating nga pong mga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700 mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit. Uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa inyong mga suking butika, grocery, at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangi, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibili sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay in 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity, laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw.
si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay ayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako'y nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Tiya darak isagot ko a blood donation drive ti RPN Diesel Radio Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Ryan Jan Pascua, ABC Federation President, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Tawi dakdak no umay agpaagas. Indem nga tawenan daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21 in 1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod nagusara kadagitoy nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kaubay sigurado, kaubay protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Dahil adamag, kitidandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPN Diesel Radio Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Engineer Rizal Castillo and Family, City Councilor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 10 minutos, kalpasan ti oras ti alauna. Barungarima! At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayraya kada kayo tinaldawaldaw. Barungarima! Maamis kayo nga rod nga dingig. Barungarima! Mangtakwat kada iti addaan ilimlimeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima! Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbaling nga nananay kumakanta iti kairupuan. Barungarima! Mang mangigan! Limpay lang RPN, DZRL Radio Ronda, Batak, Ilocos Norte. Barungarima! Barungarima!
Beno na imbaga malem ti amin nga sa nga pada, malem ti Miyerkules, 24 ti mabilang iti bulan ti Setyembre tawen 2025. Sumangbayin kita kayo ti programa na irantayin kay pagliliwan, paglinglingayan no kasto yung oras ti madanunan, pakangigan kadagiti agkakapintas nga sunsunata dito'y kailukwan. Alamin na po nga kakailian, ket danggayin ta kang gana ti oras ti alas 2. At iti anak ken gayamyo kastimonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo, kaya kasama tan iti biyang ti Master Control, da Engineer Mark Angelo Asuncion, kasama tan ti Chief Technician tayo, ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, Supervision ken Direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Kadagiti kayat natik mablaaw, mabangay laing ag-text iti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. At orodan ti panglukat tayon nga yung bilang musika itatang oras gagayem ken kakabsat. Ang makaamukay panagaama adu abyan tira maraming na pabilgan na di ka kesarik na Baru Walimot. ganito ngayon na ang may-maysa sikat at panuno ikikis na ito'y na lumalagit sakit ngayon paano jak malapdan dilungdaan kainat man kinuliban anyat na kurang
Baro Warimot. Alawen papagayam, mabiyag God tuyak, manid balang tinumuti biyang, composed by Mr. Rogelio Ruby Lopez. 92 days before Christmas, po talagang umadani ti Paskuan papagayam. 92 days before Christmas. Dandani aga tapusen, ti bulan ti Setyembre, into no umay nga Miyerkules. Makalawas pa, apo hindi ito tapugan manin ti Oktobre 1. Apo kaano lang di Setyembre 1 itatakit into no lawas na. Into no Miyerkules next week Oktobre 1. Apo engineer na kalalisto ti aldaw nga talaga. Okay? Speaking of Christmas, okay, dito request ni Manang Agnes Agbayani dita Bintar, Ilocos Norte. Kamusta kaya minasa ka pa dita Bintar, Ninang Carmen Sid. Alawen, ato yan ti sonata ni Miss Elsie Baliwak. Okay, ni Miss Elsie Baliwak. Dita barangay Parangupong, iti syudad ti Batak. Oy, si Elsie, may kayo Domingo dyo, balay si Elsie, bakam tungin ni Manang Elena. Okay, tiro den ti sonata, isagot ko kada kayo papagayam. Ato yan ti sonata ti langit agragragsak. Kuna ni CJ Mendoza. Baro Warimot. Langit agar-agaragsak, tani Jesus na iyanak, timtengen dito'y daga, taigat na iti kapya, agriing tay aparswa, dayawen tinamarswa, tapno ited na itital na, para kada tayong anak na, ragaragsak isang bay na, datayong sangapada. Langit agar-agaragsak, tani Jesus na iyanak, timtengen dito'y daga, taigat na iti kapya, agriing tay aparswa, dayawen tinamarswa, tapno ited na itital na, para kada tayong anak na, ragaragsak isang bay na, datayong sangapada. Ragragsak isang bay na, datayong sangapada. Kadita, agsubsubli tayo tumngeg, iti paborito ya programa. Baro Warimot. Okay, still watching ko namin dito ni Mami Rosalinda Bumanglag dito Barangay 10 San Nicolas. Deno pa pagayam sa malipay ngayog bilang musika. At iti may sapay nga Christmas song. Dito ya balay. Kablang tayo met Daninong Leonardo Calube. Dito Barangay Paguludan, Curimaw.
dita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito yung programa. Okay, datarot ti Sonata Walwan, dahil ti abalay maniplan kini Angel Rose Calube, babayin pala kanigiti Damega Mix Singers, ken kasamitan kablang tema ni Mang Jun Salmasan. Anamang John, kumusta ka? Dita Barangay Kabungan, Lawag City, kasamitan ni Compadre MM, iti Barangay 28, Lawag City. Di kita ikabarangayan tayo, dita Barangay Kalayab, naimbangin kay panagdingdingeg. Dita balay, ken kastamatan, naganan, dita Barangay Balakad, Lawag City. Oy, kablaon timan dama ng Bilma, naimbangin kay panag dingdingeg, dama ng Bilma, ni paring Michael, dito Barangay Balakad, Lawag City. Beno papagayam at yoro danti sa balipay nga Sonata, ngayon nakman Iroknoy, isagot ka na kayo papagayam. Alauna 23 sa hindi ito sublianan, digiti pangablao ngayon tayo naawat. Okay, ito yung ti Sonata na ragsak apaskwayo ko na to eh. Nanang kentatang naragsak a Paskwayo, manang kenmanong naimbag nga orasyo, imudem ket imutek-tekan yo, ragragsak ni nga sumangbay kada kayo, ana isurat ket na iletra, naipas ngayen ti berbo a Mesiyas, ket tilubong anyan ang nagragsa, Paskwayo amin gagayem ken kakapsa. Nanang kentatang naragsak a Paskwayo, manang kenmanong naimbag nga orasyo, imudem ket imutek-tekan yo, ragragsak ni nga sumangbay kada kayo, ana isurat ket na iletra, naipas ngayen ti berbo a Mesiyas, ket tilubong anyan ang nagragsa, Paskwayo amin gagayem ken kakapsa, Paskwayo amin gagayem ken kakapsa. Baru walimot. Alawin pa magayon da dyan ni kagawa di Jan Paul Mendoza, naragsak a Paskwayo ko na natoy. Beno pa pagayam pang recap tayo nga Sonata. Ti datoy umuna talupulo a minutos ti programa tayo baro arimat music festival. Anto ti sa walipay nga Sonata isagot ko kada kayo. Nagasata Paskwayo ko na detimet sumaruno Pasko na ingasatan ko na namit papagayam. Baru walimot.
gagaysain, ti balbalay ngayon tay Paskwaen, sa intay kablaaw, tay nagasatunay nga aldaw, kablaaw nay papusuan, ken ragragsak nga di maarta, amin nga pinarswa, agragragsak tayo tay tan Paskwa. Amin nga pinarswa, agragragsak tayo tay tan Paskwa. Okay, alaman kagayam ken kabsat, hindi tapaset ti Barangay Kalayab, ita ka na damam fe Aquino, awan kano pa'y kuryente dang, hindi ta abagatan da kano ti kuryente wen, dati kas tamam, ala di kitay taga-inek, gagayam ken kabsat, kada ti paset ti Barangay Kalayab, ita sityo sa awan kano pa'y ti kuryente damam fe Aquino, kada ti abagatan da, adda kanumet baka partes ti suba paway no kadita alawen la adda pala di kitay kuna tayo nga awanan iti serbisyo iti kuryente gagayem ken kabsat alaket barbaring adda kuryente tayo aging gana iti malim oreda kami on sapay kuryente mi dita Barangay Bawawes gagayem ken kakabsat beno aga sublito ito kalpasan kadigiti sumagmaw na pamalagip manipod pa lang iti technical studio tayo. Baru Warimat RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 1:30. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Ngayon bago oras yung gagayam kabsat adtoy digiti ka dyan damdam magidatang oras damag iti pa balasi taaw. Binabalaw ni US President Donald Trump dagiti pagilian anang bigbig iti two-state solution iti Palestine state. Kabayatan ti panagabitlana iti United Nations General Assembly UNCA iti New York tinasaong addang ket arig na maysa agrasya para iti Hamas. Nagpanawagan man ni detoy kadagiti pagilian masapol nga agtitinulong para iti panangipatungpal ti ceasefire para iti panaglipas ti gubat ijay Gaza. Inadbitir namet nga narigat amalpas ti gubat tinagbetan ti Ukraine ken Russia ngem nakasagana ang mga rami ti addang kasi ti panangipataw ti nalagsen sanctions iti Russia para iti ceasefire. Kabayatan na iti damag iti pagilian tayo. Agtultuloy nga mananayunan digiti pamilya ang apektaran ti Super Typhoon Nando iti pagilian. Basta iti DSWD dumanunen iti 158,571 nga individual wenno katukad ti 43,463 a pamilya tinapektaran ti dakes a panawen namuan adagiti napektaran nga individual ket manibod iti Cordillera Administrative Region wenno CAR, Ilocos Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Western Visayas ken Zamboanga Peninsula. Iti kaudyan na datos tumanon iti 13,888 nga individual wenno katukad ti 4,564 a pamilya tinagtalaed kadagiti evacuation centers idintong mamaut met iti 3,755 nga tattao wenno sangaribo inamagasot ket 8 a pamilya ti temporaryo ang nakipagnaed iti kabagyan wenno pagayamda. Kabayatan na dumano na iti 4,687,543 ti humanitarian assistance ana ipaay kadagiti residente ang apektaran ti Super Typhoon. Inapasingkad ti DSWD nga umdas ti punduda iti panangsumbat kadagiti kalamidad pakiaramanan ti sumurok 554 million na quick response fund ken 2.6 billion para ti food ken non-food items. Dagita digiti kadyo nga damdam magilatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras-oras, 1:33. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Problemado ba ang iyong katawan? Ito na ang kasagutan. Uminom lamang ng DOK Doc Herbal Coffee para lahat ng iyong karamdaman ay masolusyonan. Magandang buhay, ako po si Jay Sabarita, isang health worker. Na-diagnose ako na may bato sa apdo, buti na lang naagapan. Gumamit ako ng Doc Herbal Coffee 21 in 1 at Doc Herbal Juice. Kaya gamitin niyo na rin ang 21 in 1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwamera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak ket isagsagot kada kayo ti Astro Builders iti Curimaw, Ilocos Norte. Ken Honorable Erjo Valenzuela iti Dingras, Ilocos Norte. Ken A-Up Grocery iti Syudad ti Bataca. Ken Engineer Herminio Castillo, Provincial Assessor, Province of Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:36. Tuloy-tuloy, tintay panagkakadwa panagdrangay, iti programa tayo, Baro Arimata Music Festival. Barong Arima. At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayrayaw kada kayo dinaldawal daw. Barong Arima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barong Arima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong Arima. Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbalinyo anananay kumakanta iti kailupuan. Barong Arima. Mangmangigan. Limpela ng RPN, DZRL Radyo Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barong Arima. Baro Warimot. Alawin na papagayam tulit-ulit tintay panagkakadwa panagdrangay iti programa tayo. Et nga rod ayin tayon na iti maudi at 30 minutos ti programa. At yarodan ti panglukat tayon nga sunata iti daytoy nga gundaway papagayam iti pelaeng programa tayo. Jakman, pulos may lawlawag, riknak, ket agam ampayag, no sikat maparpar mata, agmaris lobong ko, abaggar karawag. Hindi daw kat apuan na maswa, tapno sikat makadena, ayaten kat awan ka asping na, itiyag na nayon, awan pating ka na.
kumata ilalae ayat ko inka italime dongteng man tinadawe ang panawe ket inta sarangte kumata ilalae ayat ko inka italime dongdeng man tinadawe panawe ket inta sarangte wen sikat kapapatan ako uyag ko'y biyag ko sikat pangisagutan natanaw nga ayat adinto ako pas sikat puunday ko'y biyag ko. Okay, sikat kapapatgan ko na to'y papagayam. Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baruwa rimon. Okay, dapat nabatbati sa 18 minutos kasangwanan ti oras telas 2. Itemanin sublianan digiti naawat tayo nga pangablao ditoy. Kunana toy, naimbag nga malem mo Sir Idol. Lakman dito kung daway mang kablaw kadi sa amin nagdingdingig kinagbuibuy at ti nalatak nga programa nangguro ka digiti kalugarak dito'y Bintar. Ipatukar mo tuman detay paborito nga kantam may sagsagod lat ta amin yan nga listeners ken viewers alakastan agyaman na ken agan anad kalat tanakan kanayon. Regards to your family and to all the mega mix singers kunante ni Manang Agnes Agbayani dita Bintar, Ilocos Norte. Okay? Thank you very much Manang Agnes dita Bintar. Okay, kunana pa ditoy. Hello Sir Idol, mang patukar kanto man ti kantam. Isagot mo lat ta kada kami ditoy Arusip Badok, Ilocos Norte from Aida. Kunana toy. Okay, thank you very much sa pagayong tayong Aida dito Arusip Badok, Ilocos Norte. Okay, dero din ti sa malipay nga sunata, isagot ko kada kayo papagayam, paborito ni Mami Rosalinda Bumanglag. Kaasping ti oras. Subli ti panawen tatno dagiti ragsak ken pamateg at talinaen ken ti ayat mo kasping ti oras agayam ken
Ser-serpina, panagayat, kuken ka, di mo inpatek, di mo inilala, napituret mo ba na sinaktan, tay tuirig na, ibinto asiksika, di nakipang panguna, ay naultit ka, when narangkas ka, di mo inpate, karing-karita adwa, ay naultit ka, when narangkas ka, tabi na ibayang nga, nagluluwa at may maysa. No kumalaeng mapasublit di pa nawen tapno dagiti ragsak ken pamate agtalinahen hindi ayat mo kasping ti oras agayam ke alisto nga aglabas awan ser-serpina panagayat kuken ka di mo inpate di mo inilala napituret mo man asinaktan daytoy rigna ibinto asiksika di nakipang panguna ay naunit ka when narangkas ka di mo inpate karing-karita adwa ay naultit ka when narangkas ka tabi na ibayan na nagluluwa ay may maysa. Baru Warimot. Okay, kasping ti oras. Maniud pa lang kay Ninang Ofelia Justo. Kumusta kayo dito barangay na Votas, Lawag City ni Compadre Bong Aguinaldo. Okay, sublihan natin man na digiti pangablaaw. Compadre, request kuman ket gapuken ka musika. Thanks kumpad. Kuna ni Comadre Cristina Makatumbas dito San Pablo, San Nicolas. Kuna na pa dito, Sir Idol, tayman kanta na idumduma pagayam ti sagsagot kulot ta aminin nga taga Paway. Alakastan agiyaman na kunanad toy. Okay, thank you very much. Kani pagayam tayo nga Brenda dita iliti Paway, Ilocos Norte. Paglaan tayo man pa Daninong Rudy, di kabagis Araceli aganon Thailand ni pagayam tayo nga Karen Tahilan, dita barangay Mabusag B, Badok, Ilocos Norte. Nininong Oscar, Ninong Ismi, Ninong Edna, kini paring Erwin Corpus, Nininang Nora, dita Karaitan Badok, Ilocos Norte. Ni Mami Leti, kasamatan kan ni Miss Arlene Banyaga, ni Compadre Temi, ni Compadre Shirley Sipagan, da Anabel, ni Compadre Tonton Jesus Albert, paring Albert, dita barangay Aring Badok, Ilocos Norte. Okay, ito yung request ni Manang Agnes Agbayani dita Vintari. Sagot tayo pa ni Mami Guillerma Solisipan, ni Ma'am Fiakino kini Sir Edwin Aquino, ni Comadre Regina Salvador dita Dingras, Ilocos Norte. Kasamit na kita Lisa Stay dita Barangay Bawawes, dito yung Ciudad Tibatak, Danti Mirna, Uncle George, da Tata Marpi kini Nana Juliet, kasamit ni Tata Julian Padulip. Dita Balay na imbag nga, yung kay panagdingdingi, kasamit ni paring Bobby Palada. Sagot tayo pa ni Ma'am Fiakino, kini Sir Edwin, ni Mother ko Mrs. Bensita Domingo, dito Barangay Kalayab, Lawag City.
panagayat nga Kablaon tayo pa ni Mami Chita ong tubera. Hello Mami Chita. Sikati inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiag at kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaarta panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na panagayat nga intalali sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan gapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiag at kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaarta panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na Baru walimot. Beno papagayam de tarod ti sunata pulwan gapuken ka. Alawen na papagayam ket intemeten sarunong padanon. Ito sa malipay nga sunata. Padanan nyo dati sumara programa tayo parikot kaya na pamagbagay timanin nagibasa ka dagiti daniw. Kaya nakasamiten padaanan nyo dagiti may tampok nga damdamag. Manipo diti Radyo Ronda News Break madamdamalaing papagayam. Alawen kita pansamantala nga pumakadamanin ti programa tayo ket intumanin no bigat. Itiin tayo pa nagkakadwa pa nagdrangkay di programa tayo Baro Arimat Music Festival. Huwebes into no bigat papagayam. Pumaypayapay manin ta weekend. Adoyan ti sunatang napuluan agarapaap ka. Isagte ka ni Mami Estrella Petilia ni Daddy Wilfred Petilia di Tabakara. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka,
taday tuy lang ti awan bayad na niya ti among dumatong palda. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Saan na dakes ti umapal ken ni karuba. Nukanayon nga da baru ako tsena. Aramiden ti pamuspusan amagunud bumet ti inka kalkali kaguman. Agarapap ka di ka agsarday, agarapap ka taday tuy laing ti awan bayad na niya ti among lumatong palda. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Saan na dakes ti umapal padang matao. Pagbalinem ket di daytoy nga inspirasyon mo. Agkararagay ti Diyos Apo itenat na imbaga sa lunat mo. Tapnuin ka maragpat arapaap mo. Agarapap ka di ka agsarday, agarapap ka taday tuy laing ti awan bayad na niya ti among lumatong palda. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Agarapap ka di ka agsarday, agarapap ka taday tuy laing ti awan bayad na niya ti among lumatong palda. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Barong Ariman. Alawen papagayam detarod ti sunata na pawan agarapap ka. Di kita'y hantayon nga na ipatukar kada ito'y nga programa. Intay ton ipatukar kada ito'y sumaro programa tayo parikot ken pamagbaga. Dete request ni Miss Christina Makatumbas. Dete pa request ni Miss Brenda Manipodita Iliti Paway Ilocos Norte. Kan dete request ni pagayam tayo nga Aida dita Badok Ilocos Norte. Alawela kumusta kaya amin sa nga dito Bado kasama tan dita pinili dito Nueva Era, Banna, Marcos. Oy kablawon tayo manggayam da compadre Leomar Verdadero ni Mami Huling ni compadre Rodel Balisakan kasama tan ni Kabagis Roderick Mona Lisa ni comadre Melvi ken condolence gayam iti familia da comadre Marivic Gira Guzon dita barangay Tabukbok, Marcos, Ilocos Norte. Ni comadre Emeline ni Emmy Galakgak dita Kaestebanan, Banna, Ilocos Norte. Alawala mo sa kanita Kaestebanan, iti iliti Banna, Ilocos Norte. Beno papagayam, intay to niti maudin nga oras, ken maudin nga programa ng intay pagkakadwaan, kalpasan, kadagiti sumagmamanong pamalagip tayo, manibod pa lang iti technical studio. Once again, happy listening, ken ni Mami Chita Ung Tubera. Hello Mami Chita, kinablawan kan
ayam mo kadat nga luglugar ada kadita dakata Marcos, daka Sulsona, wala daka dita Talingaan, Lawag City. Agsublita ito kalpasan kadagiti sumagumano nga pamalagip tayo. Baru Walimot RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung kagayem kabsat, adto'y digitikaw dyan nga damdamag, itatang oras, damag iti pagilian tayo. Inabutaktak ti government kontrakto ani Pacifico Curly Discaya, the second nakadepende iti nakatugaw ng opisyal ti Kidkidawen, porsyento ti proyekto dagiti kongresista iti babaen ti Bagman manipod kadagiti kontraktor. Inarami di Discaya ti revelasyon iti agdultuloy ng investigasyon ti Senate Blue Ribbon Committee hearing iti Manumalia Flood Control Projects. Iti binas ang apidabit ni Curly Discaya, dinakamat na ng Rugida nakipagpaset iti bidding iti proyekto ti gobyerno iti tawen 2012. Inbuksilan ni Curly Basar iti obserbasyon na iti panawin ni dati ken pimusay Presidente Benigno Aquino III, dumano na iti 10% ti kickback may pagarop nga awawagan dati padulas wenno kwarta nga lain ti Bagman manipod iti kontraktor. Gimatumet detoy ti 12% aging gana iti 15% iti babaen iti dati Presidente Rodrigo Duterte idinto dimoble pa iti 25% aging gana iti 35% iti babaen ti agdamang administrasyon. No pay kasta kunana adagiti kontrakista senador ken sumagmanong opisyal ti Department of Public Works and Highways ti addaan ti papel iti panagala ti kickback. Inbutakak pa iti kontraktor sa andang umanugot iti nasaong aramid ket iramidan da ti problema kadagiti proyekto da kas iti mutual termination when issue ti right of way. Malaksid daytoy kunana ngas osarenda dat tapno butbut ngayon isuda ti panag blacklist kadakwada iti uneg ti may sa atawen no saan dino asaandan ang makapagpartisipar kadagiti bidding iso ang mapilpili da laeng mapilpilit da laeng nga sumurot. Kabayatan na iti sabali pa nga damag naiget nga naglikudan ni ako Bicol Party List Representative Saldico dagiti maibakbakal nga ligasyon kontra kenkwana iti panagadingeg ti Senate Blue Ribbon Committee manay iti Manumalia Flood Control Projects. Iti may isang mensahe anay patulod kadagiti media inawagan ni representative ko nga inuulbod kinawan ti pagipasaran kadagiti nasaong nga aligasyon inpeteg na asong batan na dagiti nasaong nga isyu iti husto panawen ken umiso apurum agdama nga aday di Amerikaniko tapno dumalan iti may sa medical check up imbatadmet ni ako Bicol Party List Representative Second Nominee Representative Alfredo Garbin haddan iti dua alawasen asaan na anakasarsarita ti padana a kongresista ani representative ko kuna ni Garbin nadakamat niko nga adda dayto iti Estados Unidos para iti may isang medical check-up into no when itatangal daw inlalawag ni Garbin asaan nga otorisado isuna nga agsarita para ken niko kuna na adagiti abogado niko ti agsarita may nay kadagiti aligasyon inpeteng na asaan akaraman ti ako Bicol Party List iti anyaman nga illegal nga aktibidad inadmitir ni Garbin masaksaktan isuda kadagiti mapaspasamak ngem sa andang paapektar ken agtultuloy lata ti panagtrabaho da. Kamaw dyan na nga damag iti pagilian tayo nagpinirma ti Memorandum of Agreement ti na Independent Commission for Infrastructure kabinulig dagiti sumagmanong ahensya ken organisasyon pakairamanan dagiti sumaganad ti Philippine National Police iti manidoolo ni Acting Chief Jose Melencio Nartates Jr. Mayors for Good Governance iti panidaolo
da Pasig Mayor Vico Soto ken Quezon City Mayor Joy Belmonte. Integrated Bar of the Philippines, iti panidolon ni Executive President Attorney Alan Panulong, Philippine Institute of Civil Engineers, iti panangidaulo ni National President Engineer Frederick Sison. Gagem ti Memorandum of Agreement asiguraduan ti transparency, accountability ken nalawlawa asokopen ti investigasyon. Inpeteng ti Independent Commission for Infrastructure Chairperson Retired Justice Andres Reyes at ti kinapudno laeng ti pangibasaranda ken awan ti asinuman tinangat nga to wenno nabilbileg ngem iti linteg. Dagita ikaw diyang adamdamag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 6 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Manipot iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, mato kaldero. Ang galing for everyday. Kasta the Smart iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis, fantastic sa metal at plastic. Number 1 to to! Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ikot pala lumit matcha. Hello right for food. Isang nagbagan yan. Right for food. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Ikot pala lumit matcha. Hello right for food. Isang nagbagan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo, ako na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na. Uy, Ken. Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe. Ang sarap ng natural. Anak, natanggap ko ng padala mo. Sa MLuwelier ka palagi magpadala ha, para may free e-load. ML E-Load Extravaganza Promo. May free e-load sa bawat kwarta padala transaction. Local send-out at international send-out and payout. Promo runs from May 26 to August 26, 2025. Visit our official website at www.mluwelier.com for more details. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 223915, Series of 2025. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 8 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Adaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kaylukwan.
RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Beno papagaya. Balbali nga rod nga income kumablaw kada kay ti daytoy malem iti Miyerkules 24 ti mabilang iti bulan ti Setyembre tawen 2025. Ingkabi ni sangbay kada kayo ti programa tayo parikot ken pamagbaga. Iti daytoy malem iti ibasa man iti naawat tayo nga daniw papagayam. Kem kasangwa nang intay rugyanan iti agibasa. Siyempre, at ti palang ti anakin gayemyo timonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo. Kasama ten iti biyang ti Masa Control, the Engineer Mark Tuliao. Kasama ten ni Engineer Mark Angelo Asuncion, kanakman ket di. Kasama ten ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Ken itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadjan. Alamen papagayam ket nga rod at man ti panglukat tayo nga ayog bilang musika. Adito kid daw ni Miss Cristina Makatumbas. Musika isu amang manggigandak ita agyaman akunay ken kataadda ka aliw-liwa siguro no awan ka musika aging gana ita inakag may sa umusika nagpatek ka ito'y puso sikat linaon na agyaman at ti Diyos tainted na ka dito'y sidong kuwa mangliw-liwa alam mo sikaan nadan ka ta sikat na muangayan tirag sa kuwitan umusika nagpateg ka unay umusika isu at imet ko mangmangiganda sapay la kumata dinto agpatinggan panang sapuyot ti Diyos sita nga agdamam agyaman at ti Diyos tainted na ka dito'y sidong kuwa mangliw-liwa alam mo sikaan nadan ka sikat na muangayan tirag sa kuwitan umusika nagpateg ka unay umusika isu at imek ko mangmangiganda sapay lang kumata dinto agpatinggan panang sapuyot ti Diyos sita nga agdamam siguro no awan
musika agingga na ita tinakag maysan umusika nagpatik ka dito'y puso sikat linaon na agiyaman na ti Diyos tainted na ka dito'y sidong kuwa mangdiliwa alam mo sikaan nadan ka kasikat na mga yang tiragsak kuita umusika nagpatek ka unay umusika isuati mekku mang ganda sapay la kumata din ko agpatingga panang sapuyot ti Diyos sitang agdama sapay la kumata din ko agpatingga panang sapuyot ti Diyos ita nga agdama Kadita, ag subsublita ya dumyeg, iti paborito ya programa. Parikut, ken pamagbaga. Di ano pa pagayam? Tayo nga rod, itultuloy ti programa tayo. Parikot ken pamagbaga. Intay ni basa deti Daniel, ni pagayam tayong Marlon Agbayani Rodrigo. Manipo diti Claveria Cagayan. Ti Daniel na nga napolon iti itiong tu ti desdes Daniwan ka, ayat ko. Itiong to ti desdes. Pag binuligan ta, awaknitan dagiti siit. Anak kabangin, laslasaten ta adesdes. Inulitan ta ida nga iwalin ken ipaigid. Tanasakit, magurumyadan inget apyes. Sana bali naginad ti panagdurasta. Basta lakit addata, addada magapuanan ta. Magteng tantulat ta ti ungto ti desdes. Apakasarakan ta ti bunga dagiti darepdep. Sadya uray tinananay at talinaay. Apakaililian puso ta nga awanan sarday. Sadyay sangalin ta tinasudi asamiweng. Amang ipaneknek ayan ayat ta adi aglumen. Adu nga anos ti balunin ta tunggal kanito. Abuyugan ganit-get ken adu a sakripisyo. Ag tinarabay ta nga awan panagrupangyat tamuta tigungguna iti ungto ti desdes. Daniwan ka, ayat ko.
Beno papagayam deta rod ti Daniel ni Mr. Marlon Agbayani Rodrigo. Maniud pa lang iti Claveria, Cagayan. Ket pagyamanan tayo iti panangipatulod naman iti sabali pa yung Daniel na papagayam. Ngarod ato iti ipasurot tayo asonata. Sapsapule dagidi nasamit nga kari when sapsapule di ayat anasudi gapot iya adayo obyag ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya samit nga kari when sapsapule di ayat anasudi gapot iya adayo obyag ko dito nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya sapay ko man tadi agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya sapay ko man tadi ang
pambarikot, ken pamagbaga. Beno babagayam detang arod ti Sonata nga napalwan iti Kari manibalang ken ni Miss Vilma Macabiyog. Ken padaanan nyo dati sumaruno nga Dani nga intay basa papagayam. Ken kablawan ti man ti happy birthday kadigi sa amin nga agkasangay itatang aldaw. Nangro naman kadetay kanakantay ni Matt Aaron Domingo adita barangay Kalayab, Labag City. At man ti birthday song isakot ti kadigi sa amin nga agkasangay itatang aldaw. Happy birthday kada kay amin nga sangapada.
Okay, once again, happy birthday kadatay ka nakatay ni Matt Aaron Domingo dito Barangay Kalayab, Lawag City. Parikut, ken pamagbaga. Beno pamagayam, hintay taro din tapugan ti may kadwakin maudi na 30 minutos ti programa tayo. Kalpasan, kadagiti sumagmano nga pamalagip, maniba diti technical studio. Parikut, ken pamagbaga. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:31. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. Naimbang oras yung gagayem karabsat at ito ikaw diyang damag idatang oras sa inalawag ti Malacanang nga agservikas advisor laeng ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti Independent Commission for Infrastructure ken saan ng isuna ang membro ti komisyon. Dahito iti rakurak ni Palace Press Officer Jose Claire Castro ng Rona ket imbatad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga awan ti politiko nga agbalin apaset ti binokel nga Independent Commission kuna ni Castro at ti skills ken expertise ni Mayor Magalong dati Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director ti may sa kadagiti may konsiderar tapno lain detoy kas special advisor basar iti Palace official dakkel ti may tulong ni Magalong no anya dagiti amuna ken maalang informasyon na amuan dagiti maala ng informasyon ket datos ket mabalin na nga iburay iti komisyon. May nagidetoy iti dua miyembro ti commission nga isuda iti dati nga Department of Public Works and Highways Secretary Rogelio Singson ken SBG Country Managing Partner Rosana Pardo ket saan nga agpulpolitika rason pinili isuda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Daytoy ket kagidan ti saludsod no apay asaan law enforcement officer ti inalatap no maiwayat ti investigasyon no sa dino asaan met ang nagbalin nga nalawag ti sungbat ti palasyo. Dahil tadi ka nga damag ilatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:33. Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1 adan iti glutathione, collagen ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mang papintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siya ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood nga talaga pasaran dia pay ag uminom ti maintenance konta napintas dire na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield
Bat Soap. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalilak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan ipanagsaksakit akin kanigid na pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon, kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1, kaya iCure Capsule 750mg, tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, punta ka sa M. Luwilier! Introducing M. Luwilier Walang Interest Promo! Zero advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to M. Luwilier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. For DTI, Red Trade Permit number FTEB 227017 series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklaka iti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti ususarenda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken naglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyat ni Antonio, 68 years old. Saan ko nga impanunot nga kastaunay ti epekto ti diabetes kadagiti matakan kanayo na lumnablabo ti panagkita ti mataken kaslakan kanayo na matmatak ti init kapata narigat nga maibtur ti silaw. Aday gayam ko nga nangising-nasing ti Iberica ni A. Gaputan natural ti ingredients na sinubliak daytoy. Ken pati yem. Daytoy ti kasayatan nga desisyon nga inaramid ko. Ita, awanan ti panaglumnabo ken panakapuy ti matak. Makabasa ken makabuyaak ti TV nga awanan ti rigat. Nung may saka nga diabetic ken agrejegat ti matam, I highly recommended ko ti iBerry.
Sabsapulemitan ti iBerry kadagiti agpalpalusot ti agas. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni City Mayor Honorable Marky Chua iti syudad ti Batak. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni Honorable Engineer Albert D. Chua and Family, Vice Mayor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Ti darag isagot ko blood donation drive ti RPN Israel Radyo Ronda Batak ket babaen ti bagnakem ni Mr. Gerald Dumlao and Family, Paway, Ilocos Norte. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:41. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ingkayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Beheno pa pagayam, tuloy-tuloy ti programa tayo, parikot ken pamagbaga. Intero din ipadanon papagayam, dati may kadwang daniw, tapno iti kastakit malpasen. Intanibasa dati daniw, ni pagayam tayong Eileen Cabab Bersosa, manibod iti probinsya ti Ilocos Sur. May sakadang iti Mananiw, iti Bangkag. Ti daniw nang napaulwan iti maukag ti lagip. Daniwan ka, ayat ko. Okay, ito yung tidani mo na pula iti maukag tilagip. Tinilmon ko dagiti agkakapait aluluwak. Inibturak saplit na angaw agasat. Insaldak ray-ray ti agsapak. Sinirek ko nasipnget alubong uray pakaitib kulak. Kunaim ka di, nga agin ko kunaak. Wen, sumken latta, apros niliday. Tunggal malagip ka, dumuko ti sennaay. Tumtumrem luluwak, nga awan sarday. Linasat ko ti taaw, inibturak iliw, puyat ken bisin, tapno makalungaw. Ngem na bati kanyak, ket resibo. Narakrak tirwangan, anagpaingan, dagiti kalapati, apinastrek mo. Inkurkur mo dagiti bunga, tilinget ko. Manunga tapay, arabii ti maungput. Adan daniwak ti saem kin ut-ut. Nga apirasen,
dagiti maukag alagip. Ti indasar mo, sugpet ken pait. Iti dulang, linasang mo, napnuan ulpit. Dagiti maikahon, pakumusta. Dugsakin lagip, panagmaymaysa. Apiras wuloy, iliw insukat na. Di kabailan, nga epen tirik na. Daniwan ka, ayat ko. Pero papagayam dahil ti Daniel, ipagayam tayong Aileen Cababersosa. Manipo diti Kawayan Ilocosur. May sa kaditi panurat iti bangkag. Kablang timang gayam ni Mr. Froilan Agustin Mangoba. Manipo dita Barangay Hilario Banna. Ipagayam tayo nga Victoria Digay. Diti Barangay San Pedro Batak. Ni Manong Joseph Pedro. Iti Barangay 20 Ermita Lawag City. Ni Apo Kapitan Oswald Ancheta Valente. Basta kayo diti Barangay Kumkum Loong Corimao. Kaya kasamitan ni Apo Kapitan Noel Sadjan. Kumasta kayo diti Salbang Paway, Ilocos Norte. Beno papagayam at yaro din ti pasurot tayo. Asunata. Ti Dani ni pagayam tayo, Aileen Cababersosa, manibo diti Kawayan, Ilocosur.
parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, dapay sumagumano nga minutos kasama nang hintay pumakada. Alak man dito nga gundaway nga mangawis kada kayo papagayam. Ti ingkay panaki pagpaset ti programa tayo. Babay niting kay panagi patulod kadagiti danyo. Mensahe kenayat na dali kitay sabsabungin nyo. Nagro kadagiti babaro. Anda nga maiya baga iti personal, iti kaririknada kadagiti inda sabsabungin. Mabalin nyo nga usaren aramaten ti programa tayo papagayam. Apang danunan kadagita nga mensahe kenayat yo makaamuak nga mangibasa papagayam. Diyan kasamitan kadigitay adan iti parikot. Gitay aga problema. Kayat day iti maipayan iti naan-anay nga pamagbaga, pamalakad. Mabalin nyo lang idang patulod ida iti programa tayo. Halang to inumuto ibiyang iti mabalin nga mangbalakad kada kayo. Mangbagbaga, ngem ket di mabalin pa kadi iti aga dingdingeg ken aga buybuya ti programa tayo papagayam. Tilaing kaalistuan nga ingkay aramiden aga puta hamit unay nga hamiten nga uso detay ipatulodyo iti surat kaalistuanen detay ipatulodyo iti messenger to inamuto ibiyang ti Ronald Idol Domingo nga isong iti Facebook account tayo nga isuti aramiden digiti maki para partisipar ti programa tayo papagaya. Alaben ket maiwray ko digita nga kayat yung nga ipatulod iti programa tayo nadan kay met kalag iti pakasaritaan kenayat pakasaritaan iti biag naragsak man wino naliday babalin yung idang ipatulod papagayam tay kang kanahin ko nga dandan kada kayo digitin tayo ibasbasa iti tunggalal daw ket mabalin nga pakapidutan iti adal sursuro ken kastameten magitunda kada tayo iti napinpintas nga masakbayan papagayan. Alakon dito yung kanito nga agyaman ken pumakada iti lasod manin di 3 oras ngintay pa nagkakadwa Diyos unay tagngina manibot te oras alas 12 agpapan kadagito yan nga oras nakadwa ka nagserbi iti biyang ti Master Control the Engineer Mark Angelo Asuncion kasamitan ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos ay tinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabad supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan ken syempre to inimuto ibiyang testimonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo. Babay na po ken agan-anad tayo nga kanayon. God bless us all. Babay na po. Adto yan ti maudi nga sonata inakon iroknoy isagot kada kayo papagayam. Tayo unay nagbaytan ta Diyakam mo no kasanuka no sumitngit malagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buya em kadredrato ta ayat kuken ka tapno sikatay di unay maila ala em sursurat ko tain ka agbasa ngem no di mapnek tarik na
nga iyakas ko ti I love you. Si kalat malaglagit ko. Daga dita aday punay nagbayatan ta jakam mono kasanuka no sumipngit malagip na ngata nubukod mo tay siksika em kadretrato ta adwa di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka urmurayek tatawag mo biyak ko tapno may katanday ta pay ang nga iyakas ko iti I love you. Si kalat malaglagit ko. Urmurayek tatawag mo biyak ko tapno may katanday ta iliw mo. Pay ang nga iyakas ko kalat malaglagit ko. Si kalat malaglagit ko. Philippines Network, Radyo Ronda